A ʻo ia, aloha nui kākou a pau e nā hoa a puni o ka honua. Eia nō mākou e noho nani ana ma ka hālāwai kula kāpaki i kēia lā. Eia nō ʻo wau ʻo Kēhau Peʻa a me Me aʻu nō ʻo Leone Sanga, Kaipolani Kim, Nani Kēhau, Keama Castillo Puʻu, me Lono Ikuwā. A nui ka mahalo um, i ka palekana mau uh, o kākou, mahalo ke Akua, uh, ka poʻe ma Hawaiʻi, um, ʻoiai Ua hiki mai kekahi ʻano pilikia, eia naʻe, mau nō ke ola, a mahalo ke Akua no ka palekana o kākou a pule nō no ka poʻe i pilikia paha, eia naʻe, mau nō ka maikaʻi o ko kākou Akua. A makemake e wehe kēia hālāwai me ka pule wehe a makemake e noi haʻahaʻa iā ʻoe e Lono e e pule no kākou ke ʻoluʻolu. E hoʻomalu kākou e ko mākou Makua i loko o ka lani, eia nō hoʻi mākou ke ʻākoakoa nei ma ka hoʻomaka ʻana o kēia hālāwai. A noi aku mākou iā ʻoe e ke Akua e noho pū me mākou, ko mākou kamaʻilio ʻana e pili ana i nā mea i loko o ka ʻeuanelio, no ka mea āu i hoʻomākaukau ai no ka pono o mākou. Nui ko mākou mahalo e ke Akua a hauʻoli e e aʻo mai iā ʻoe mai a no nā mea e pono ai ko kākou mau ko mākou mau ola. E huikala mai ʻoe iā mākou e ke Akua kā mākou mau hewa a me nā lawehala. E ʻoluʻolu, e hoʻonaʻauao, e hoʻomālamalama, a hoʻoikaika mai ko mākou naʻau e ʻaʻapo nō hoʻi i ka manaʻo nui o kēia mau mea a mākou e walaʻau ai. Mahalo pū nō hoʻi mākou i kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo, ka hānau kahi āu i hoʻouna mai ai a i ola mau ai nō hoʻi mākou me ʻoe, a i kalahala kala ʻia nā hewa a pau o ke ao nei. Eia kā mākou leo pule nei ma loko o ka inoa o ka Haku aloha, kāu Keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. A ʻo ia, no laila, na Leone nō ka haʻawina a e hoʻomau ana kākou ma puka ʻana. Mahalo. Mahalo nui e Lono no ka pule a e Kēhau no ke alakaʻi ʻana i kēia lā no mākou. A eia nō ka haʻawina paha, alia. Eia nō. Eia nō ka haʻawina. A no laila, ʻo kēia ka pule ʻelua o ka mahina a ma ka papahana e hele mai a hahai mai iaʻu. A ʻo kēia nō ka lā, nā lā ʻeono a i ka lā 12 o ʻApelila ma nei makahiki 2026. A ʻo ke kumuhana o kēia haʻawina, ʻo ia hoʻi ʻo E hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia lā a ʻoukou i puka mai ai mai loko mai o ʻAigupita. Um, i ʻike ʻia ma ka Paipala, ma ke Kauoha Kahiko ma ka puke Puka ʻana, mokuna ʻehiku a i 13. A ʻo kēia, ʻo kēia nā mea nui aʻu i aʻo hou ʻia mai mai loko mai o kēia moku, kēia mau mokuna. ʻAʻole ia he haʻawina hou kēia, ʻaʻole ia he mau moʻolelo hou, akā nō naʻe, ua aʻo wau ʻO kēia nā mea nui aʻu i ʻike ai ma kēia mau mokuna ʻehiku a i 13. ʻO ia hoʻi ka mana o ka Haku, a ka Pākoa a Mōliaola, a kahi nō mākou i walaʻau e pili ana kēlā kēlā pule aku no ka lā Pākoa a me ke kūʻokoʻa. Kala mai. No ka mana o ka Haku. Ua hoʻouna ʻia e ke Akua iā Mose a me kona kuaʻana ʻo ʻAʻarona a i mua o Paraʻo e ʻōlelo iā ia, ʻaʻale i noi iā ia, e ʻōlelo iā ia, e hoʻokuʻu i kāna mau poʻe. A ua hōʻole, ua hōʻole ʻo Paraʻo iā ia i mau manawa, ma muli o kona paʻakikī ma ma kona naʻau. Poʻo paʻakikī kēia. A no laila, ua hōʻike ʻo ke Akua iā ia i kona mana me ka ma ke ʻano he hoʻopaʻi i ka ʻāina ʻAigupita a me he mau ʻino, mau pilikia, ʻumi mau mea i hoʻouna ʻia i kēlā ʻāina. A no laila, i loko o nā mokuna ʻehiku a i ʻumi, ua ʻike ʻia kēia mau um, pilikia. E makemake wau e noi iā Kaipolani e heluhelu i kēia paukū. A e ʻike auaneʻi ko ʻAigupita ʻo wau nō ʻo Iēhova, iaʻu e hoʻokakauha. Kaumaha. Kaumaha? Hoʻokākāuha. Oh. Hoʻokakau, kakauha aku ai i koʻu lima ma luna o ʻAigupita, a lawe mai i nā mamo a ʻIseraʻela mai waena mai o lākou. Mahalo. Kala mai me ka wikiwiki. Hiki Kala iā mai ʻoukou ke iaʻu. ʻike i kēlā notifications e lele ana ma ke kiʻi? ʻAʻole. Okay, maikaʻi, mahalo. Ke lele nei i nā kelekiko. Kēlā mau kelekiko. Okay, maikaʻi. No laila, um, he aha lā kēia mau um, pilikia, kēia mau Kakau. ʻae? Kākāuha, ʻo ia Yeah, hoʻi kala mai. ka, Kākāuha. ʻae. Yeah, ua Iaʻu, ʻo koʻu hōʻōlelo i hoʻopaʻa ʻia ma koʻu noʻonoʻo, ʻo ia hoʻi ka ʻano hoʻomalō ʻana i kona lima. ʻAe, ua kau kona lima, ʻae, iaʻu e hoʻokākāuha aku ai i koʻu lima, ʻano ikaika. A laila, he aha lā kēia mau pilikia, nā ʻino i hoʻouna ʻia? ʻO ka, ʻo ka mua, Ua lilo ka wai i koko, pilikia, hoʻomake ka iʻa i nā pilo, pilo paha, ʻae. A laila, ka lua, ua hoʻouna ʻo ia i nā um, paloka, komo nā paloka i loko o ka hale, nā hale, um, ʻAʻole ʻoluʻolu ka ʻikena kēlā kekahi mau kanaka makaʻu, ʻano makaʻu i nā paloka. Ke kolu, ua hoʻouna ʻia nā uku a me nā nalo ʻaki i hoʻopilikia ke kino o nā kānaka a me nā holoholona. Ka hā, ua hoʻouna ʻia nā nalo. Noho wau ma Utah. Noho wau i loko o nā hale ka hapa nui o ka makahiki, ka hapa o ka makahiki no ka mea huʻihuʻi. Ke maikaʻi ke anilā, makemake wau e wehe i nā ʻīpuka, wehe i ka puka aniani, akā, komo nā nalo i loko o ka hale, ʻaʻale makemake wau i kēlā mau ʻiniseka e lele ana i loko o koʻu hale, ʻaʻale ʻoluʻolu. ʻAʻale mamake wau e ʻike iā ia e kau ma luna o koʻu meaʻai kekahi, no ka mea, iaʻu he hoʻopailua. No laila, ma kēlā wā, Auē ka nui o nā nalo i komo i loko o ka hale, i lele a puni o lākou. Ka lima, ua maʻi nā holoholona me kekahi ʻano maʻi ahulau, ʻeā? A ua hoʻomake ʻia. Ua make nā holoholona, ʻaʻale, ʻaʻale lawa ka ʻiʻo no ka ʻai ʻana. A i koʻu manaʻo, ʻoiai ua make nā holoholona, noʻonoʻo kākou ma kēlā wā, inā aia ko mākou kino ma laila, pilopilo, ma ka nānā aku, ma ka honi, ʻaʻale ia e ʻaʻala. No laila, auē, ka, ka ʻono. A ua uhi ʻia ke kino o nā kānaka a me nā holoholona kekahi me ka maʻi, kēlā ʻano puʻupuʻu, ʻeā, me ka maʻi hēhē. Um, ʻū, ʻeha kekahi, ʻeha nō. A laila ua heleleʻi ka huahekili. Ma ʻaneʻi nō, ma Utah, loaʻa nō, ʻae, ka huahekili, ua pau um, nā māla ma o ka ʻāina, a laila ka walu ua um, lele mai nā ʻūhini, ʻai nā lau ka mea kanu, nā mea ʻai kūpono mai ka ʻāina mai, i hiki nā kānaka ke ʻai. A ka ʻeiwa, no ʻekolu lā, ʻaʻole hiki ke ʻike paha ʻoiai ua pōʻeleʻele. Noʻonoʻo wau e pili ana i ka wā i kekahi mau pule i hala aku nei, ma Hawaiʻi nei ua pilikia, ʻeā, ma ke anilā ua nui, a A kekahi manawa ʻaʻohe uila ma ka hale. He uila wale nō, a ma ka pō inā ʻaʻahe uila, ʻaʻahe kukui, kukui, ʻaʻale hiki ke ʻike. No nā keiki, ʻano leʻaleʻa paha, hiki ke, he aha lā, no kekahi ʻē aʻe, ʻano makaʻu. ʻAno makaʻu. Pehea lā, inā noho mākou no ʻekolu lā ma ka pōʻeleʻele, ʻaʻale hiki ke hana iki, ʻaʻale hiki ke iki, ʻike paha, inā ʻaʻahe kukui, he aha lā, ma kēlā wā ʻaʻale hiki ke hoʻā wale i ka uila a loaʻa ke kukui, ʻae, pono i kēlā kukui me kekahi ahi e hoʻā. No laila, ʻeiwa mau mea. Um, ʻo kēia mau mea ʻeiwa he mau pilikia, he mau hōʻino, akā, ua hōʻike ʻo ke Akua iā Paraʻo i kona mana. Um, hiki iā mākou e a, ke aʻo mai kēia haʻawina, um, inā mai poʻopaʻakikī, e hoʻolohe a e hahai, no ka mea, um, ʻaʻole makemake mākou, nā mākua, e ʻike i ka ʻeha, ka ʻeha mau o nā keiki. E like me ke Akua, ʻaʻole makemake ʻo ia e ʻike i ka ʻeha o kāna mau poʻe i noho ma ʻAigupita mai ma kēlā wā no ka no he mau haneli makahiki, akā nō naʻe, kōkua ʻo ia iā mākou i ka manawa kūpono nona. A Ma kēia moʻolelo, ua kono ʻo ia iā Paraʻo e hoʻohaʻahaʻa iā ia iho i mau manawa. Pēlā pū me mākou. Kono ʻo ia iā mākou e hoʻohaʻahaʻa iā mākou iho i hiki iā mākou ke aʻo, aʻo a hoʻolohe i kona makemake no mākou. A laila, he aha lā kā mākou e koho ai? Ke lohe, ke ʻike mākou i kona kono ʻana iā mākou. E koho ana mākou i ka naʻau palupalu a i ʻole e koho ana mākou i ka naʻau paʻakikī. Um, ʻo koʻu manaʻo ʻelua mai nā ʻekolu mea nui, um, ʻo ia hoʻi ke ka Pākoa a me ka Mōliaola. ʻAkahi nō mākou e ʻaʻole hoʻolauleʻa, hoʻomanaʻo, mālama i lā hoʻomanaʻo iā Iesū no ka lā Pākoa. A laila, no hea mai kēlā ka Pākoa? ʻO ka ʻino, ʻo ka ʻino hope loa i ʻike ʻia, um, a hiki ke ʻike ʻia, hiki ke ʻike kēia moʻolelo ma ka mokuna 11, 12, ʻO ka ʻino hope loa, ka ʻino ʻumi, ʻo ia hoʻi ka make ʻana o ka hiapo. ʻO wau ka hiapo ma kuʻu ʻohana. Pehea lā inā wau ma kēlā wā me kuʻu mau mākua, ʻaʻale i hoʻolohe i ke Akua, ʻaʻale hoʻolohe ke alakaʻi, e like me ke alakaʻi o kēia ʻāina nei i kēia manawa, a la, a pehea lā, e make ana nō wau, ʻo wau ka hiapo. Ma ke ʻano, no, ʻaʻole wau ʻōlelo ana. Akā, ʻo ka ʻino hope loa, ʻo ia hoʻi ka make ʻana o nā hiapo o ʻAigupita. Um, ʻo ia E Leone. ka wā pākoa mua loa, ʻae. ʻO ia ka, ka manawa a lākou i hamo ai i ke koko o ka hipa ʻAe, ma ke luna lele nei ʻoe. E, oh. Mahalo, akamai ʻoe, no laila, ʻae. Um, ua kauoha ʻo ke Akua i nā poʻe ʻIseraʻela a me nā poina wau i nā poʻe um, ʻAigupita e hana i kekahi mea i kāʻalo i kēlā mea i ka hale. Um, A ua ʻano lilo kēlā i kānāwai mau loa a he hōʻailona no Kristo, ka hipa a ke Akua, nona ka mōhai a hoʻōla ai. No laila, e ʻike ana nō, e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu kēia. A e lawe lākou i ke koko a e kau aku ma nā lapa uila a ʻelua, a ma luna ma ka hoʻāka o ka puka o nā, o nā hale, kahi a lākou e ʻai ai ia mea. Mahalo. Uh, nani Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia. A ia pō nō, e ʻai lākou i ka ʻiʻo i ʻohi nuia i ke ahi. E ʻai pū lākou ia mea ʻauwahi ʻole a me nā mea mulemule. Mahalo. Kamaʻāina kākou me kēia mau paukū ʻelua, ʻeā? E um, noʻonoʻo wau e pili ana iā iā Iesū e like me kēia kiʻi um, i hoʻolele me kēlā paukū. Um, ʻo Iesū nō ka, ʻaʻale, ʻaʻole walaʻau ʻia e pili ana iā Iesū ma kēia moʻolelo o Mose ma ka puka ʻana. Akā nō naʻe, ma kēia moʻolelo, hiki ke ʻike ka ʻano like ma waena o kēia kēia hopena o ka o ka paʻaki, poʻopaʻakikī a Paraʻo, ma muli o kona poʻopaʻakikī, ua loaʻa nō ka hopena. Ma hope o he mau manawa, ʻeiwa mau manawa a Iesū i haʻi iā ia, ʻaʻole ʻo ia i hoʻolohe. Paʻakikī kona naʻau, akā ma hope o kēia mea hope loa ka ʻumi, ua make ka hiapo, he keiki kāna ma kēlā wā, a ua ʻike nō ka hopena ua make ka hiapo. Ma muli o kēlā, ua hoʻokuʻu ʻia. ʻAʻole paha ia ma ke ʻano he hāʻawi pio, A i ʻole he ʻano hāʻawi pio ma ka ʻaoʻao o Paraʻo, Paraʻo. Akā nō naʻe, um, no mākou, nā poʻe hoʻolohe, nā poʻe um, hoʻolohe hahai hilinaʻi iā Iesū, he hoʻomalu nā berena i ka poʻe o ke Akua, a hoʻokaʻawale ʻia lākou me kēlā mau mea i heluhelu ʻia ma kēia um, paukū. He hana maʻalahi wale nō kēlā. Noʻonoʻo wau, hmm, ua hana paha, ua nānā wau ma ke kiʻiʻoniʻoni ʻo Ten Commandments, ʻaʻole paha, ma, ʻaʻole makemake paha kekahi e hana i kēlā, ʻaʻole ʻo ia hilinaʻi. Akā, he hana maʻalahi wale nō kēlā ʻano hoʻomalu i kāʻalo ka ka pākoa i ka hale. He aha lā kā kākou hana? ʻIke mākou kekahi hopena, um, kauoha ke Akua iā mākou e hana i kekahi mea, hana ʻole i kekahi mea, a kekahi o kona mau kauoha paʻakikī, right? Kekahi mea maʻalahi. He aha lā kā mākou hana? E hilinaʻi ana mākou iā ia, e hoʻolohe ana, e hahai ana? Pēlā nō kākou e mālama um, i ka maluhia inā e hilinaʻi, hoʻolohe a hahai i nā palupalu nō ma ko mākou naʻau, ʻaʻole like me Paraʻo i kona naʻau paʻakikī. No laila, um, ua ʻike ʻia ma ka Pākoa, ʻo ia nō ke kumu o ka Pākoa, um, noho ʻo Iesū na, no ka um, ʻai hope loa ma ʻaneʻi e like me he ʻano ʻai ʻaina hope, ʻae, kēia ma mua o ka um, ka ʻino hope loa a ma mua o ka hoʻokuʻu ʻia ʻana he ʻano um, ʻaina hope. A laila, ʻike ʻia, ʻike hou ʻia ma ke ola o Iesū. A ua ʻano like kēia moʻolelo, ʻano like nā moʻolelo mai ka wā a Mose a i ka wā hope a Iesū Kristo kekahi. A nāna nō i, um, i ola no mākou. A ma muli o kēlā ʻino, ua ola nō ka poʻe o ʻIseraʻela ma muli o ka hoʻokuʻu ʻana o Paraʻo iā lākou. Ke kūʻokoʻa, ua hoʻokuʻu ʻia. Ma hope o 430 mau makahiki, hū ka lōʻihi, lōʻihi ka noho paʻahao o nā poʻe ʻIseraʻela ma lalo o ʻAigupita. Pehea lā, i pehea ka hilinaʻi mau, ka manaʻoʻiʻo i loko o ke Akua, ka hoʻolohe mau i kona mau kauoha. I koʻu manaʻo, ʻaʻole lākou a pau i hana i kēlā. Akā nō, ua hoʻolohe nā poʻe a ua noho lākou i loko o ka paʻahao no he no 430 mau makahiki, a ua hoʻokuʻu ʻia ma muli o ka mana a ke Akua ma kona manawa ponoʻī. E ʻoluʻolu e Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? Hiki nō. ʻĪ akula ʻo Mose i nā kānaka, E hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia lā a ʻoukou i puka mai ai, mai loko mai o ʻAigupita, a mai loko aʻe o ka hale hoʻoluhi, no ka mea, ua lawe mai nei ʻo Iēhova iā ʻoukou, mai loko mai o ia wahi me ka lima ikaika, ʻaʻole e ʻai ʻia ka berena hū. ʻAe. A ʻo kēia ka kumuhana nui no kēia um, haʻawina, ʻo ia hoʻi e hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia lā a ʻoukou i puka mai ai mai loko mai o ʻAigupita, mai loko mai o kēia wā pilikia, ka wā pilikia a lōʻihi loa, ua hoʻokuʻu ʻia. A ua kauoha ʻia ka poʻe o ʻIseraʻela e hoʻomanaʻo i ko lākou hoʻōla. A hoʻopunipuni wau, ʻike ʻia, ʻaʻole ʻike ʻia ka inoa ʻo Iesū, akā, ʻike ʻia ka inoa ʻo Iēhova ma ʻaneʻi nō. A nāna nō i ʻae, nāna nō ke kumu no ka hiki ke lawe. No laila, ma ʻaneʻi nō, inā noʻonoʻo mākou, ʻaʻole ʻo ke Akua i haʻi iā mākou e hoʻomanaʻo iā ia i loko o kā mākou mau ola. A hiki ke ʻike ma ʻaneʻi, e hoʻomanaʻo ʻoukou i kēia lā a ʻoukou i puka mai ai, mai loko mai o ʻAigupita. Um, ua alakaʻi ke Akua i kona mau poʻe ma ke ala kino um, a me ke ala ʻuhane i loko o ke ola o kēia berena. A inā e hoʻomanaʻo nō mākou iā ia i loko o kā mākou mau hana a pau me ka palu, naʻau palupalu, ʻaʻole me ka naʻau paʻakikī, e E hoʻōla ana nō mākou me ia. Hiki iā mākou ke hoʻi me ia um, i loko o ko mākou manaʻoʻiʻo, um, ka hilinaʻi ʻana iā ia, a noʻonoʻo wau e pili ana i ka hauʻoli o nā poʻe, nā lāhui um, i hoʻokuʻu ʻia i hiki ke kū ʻokoʻa. E like me ko Hawaiʻi, a e like me ko ʻAmelika, a e like me ko um Sāmoa, kahi nō a Lono i walaʻau kēlā pule aku e pili ana i kekahi mele Sāmoa. Ua ua pā kēlā mau poʻe ma lalo o kekahi lāhui kanaka ʻē aʻe. A i kekahi wā ua hoʻokuʻu ʻia a ua kūʻokoʻa nō. He wā ʻoliʻoli nō ka lā kūʻokoʻa. No kēia mau kānaka, ʻaʻale hiki iaʻu ke hiki ʻaʻale hiki iaʻu ke ʻike ka ka hauʻoli loa ka o kēia mau kānaka i noho ke no ka ʻaʻale no ka hapanui o lākou, no lākou a pau ʻo ko lākou ola ke ola noho paʻahao. Ko lākou kūpuna, mākua, kūpuna, kūpuna kuakahi, kualua, kuakolu, ʻehā haneli, kuaʻumi paha, ʻaʻole wau ʻike, ʻaʻole wau i hana i ka makemakika no kēlā. Lōʻihi kēlā manawa, akā ka ʻoliʻoli i kēlā wā, hoʻomanaʻo wau i ke kiʻiʻoniʻoni o Ten Commandments, um, iā lākou i haʻalele, nānā wau i ka hoʻomākaukau ʻana i nā kāmelo a me nā lio i ha, um, halihali iā lākou, ka hale peʻa ma luna o kēlā, ka hauʻoli o nā kānaka a pau iā lākou i haʻalele. Akā kekahi o lākou ʻaʻole i hoʻomanaʻo. Akā, ʻaʻole kēlā i loko o kēia moʻolelo. No laila, um, e hoʻomanaʻo kākou i ka lokomaikaʻi a ke Akua, um, i kona hoʻokuʻu, i kona ʻae iā mākou e puka mai mai loko mai o o ʻAigupita. No mākou kekahi o o kala mai. Ko mākou ʻAigupita kekahi manawa, hmm, ʻaʻole hele i ka hale pule i nā manawa a pau. He ʻAigupita paha kēlā. Um, inu pia paha. ʻAʻole wau, akā he ʻAigupita paha kēlā no nā poʻe ʻakahi nō i papakiko no kēia ma kēia ʻekalesia nei, akā paʻakikī ka hoʻokuʻu mai kēlā ʻano ʻAigupita ka ka inu pia. Nā ʻAigupita like ʻole, pono mākou e hoʻomanaʻo iā ia, no ka mea, nāna nō i hoʻokuʻu iā mākou. No laila, um, He nīnau kaʻu ma hope o kēlā mau mea ʻekolu, ka mana o ka Haku, ka pākoa a me ke kūʻokoʻa. I ka manawa hea ʻoe i ʻike ai i ko ke Akua lima, kona lima kōkua ma kou ola, a pehea lā i kōkua ʻia ai kou naʻau i palupalu? Pehea i kōkua iā ʻoe i palupalu? ʻAʻole wau i noʻonoʻo pili ana i koʻu nīnau aku iā ʻoukou, akā he manaʻo paha, he pane paha ko kekahi i kēia E manaʻo Leone, nīnau? he, he manaʻo, he manaʻo kēia uh, iā ʻoe e walaʻau ana, e aʻo ana, ua puka mai kekahi manaʻo, ʻaʻole pili no kēia mau nīnau ʻelua, akā ʻo ka mea i puka ʻia i loko oʻu, he aha ia mea o ka pelena hū ʻole a he aha ia mea o ka mea mulemule i mea e hoʻomanaʻo ai kēia mau poʻe kanaka no ka no kēia pākoa ka molia mōliaola ʻana e o nā hiapo o ka ʻohana. Hmm. A nui nā hōʻailona e. Nui ke kau, nui nā kaona, nui ke kaona i loko o kēia moʻolelo. Ka noʻu o ka palaoa, kēlā pelena hū, ʻo ka hū, ʻo ia ka mea e hoʻokiʻekiʻe ai ke kanaka i luna. E ka ʻono o ka mea ʻai, ʻeā? ʻAʻole wau, ʻaʻole wau ʻai i ka i hui ʻia e nā Palani ke kuke helu ʻekahi. O kēia au nei, ʻeā, ʻo ia wale nō ka mea aʻu e kūʻai ai. A he, he mea e hoʻoikiiki ai i ke kanaka, ʻo ia kuʻu manaʻo no ka hū. A ʻo ka mulemule, ʻaʻole ʻono e, ke ʻai aku. And ʻaʻole i maʻalahi kēia i nā poʻe o ʻIseraʻela, ka nānā aku i ka, ka hala ʻana o nā poʻe i aloha nui ʻia. No laila, noʻu, ke ʻai kākou i ka ka pelena me ka wai o ka ʻAhaʻaina o ka Haku, a ke hoʻomanaʻo nei kākou i kona mōliaola nui no kākou. E like me ka ʻōlelo ʻia ʻana, e inu i ka wai ʻawaʻawa, ʻeā, ʻo ia ka ʻōlelo a Kamehameha no ke kaua ʻana i mua. Pēia pū nō hoʻi kākou Inā e ʻai kākou i kēia pelena, e hoʻomanaʻo i ka hana nui a Iesū, a e hele pū aku ʻoe me ia. E ʻai, e inu i ka wai ʻawaʻawa. E ʻai i kēia mea mulemule i ʻole ʻoe e poina. I ʻole ʻoe e poina. ʻO ia ka maʻi, ʻo ia ka maʻi maikaʻi ʻole i ke kanaka, ka poina. ʻAe. No laila, he aha lā, he aha lā ka, ka lāʻau e lapaʻau ai i kēia maʻi ʻo ka poina? ʻO ia hoʻi ka hoʻomanaʻo. ʻO ia ka lāʻau e lapaʻau ai. Pehea kākou e hoʻomanaʻo ai? Ko kākou kamaʻilio ʻana kēia manawa, ko kākou hele ʻana i ka, ka ʻahaʻaina o ka Haku. Ka mihi ʻana, kēia mau mea a pau, e, e ʻai, a noʻonoʻo wau, ʻo kēia mau poʻe, e like me ka poʻe Hawaiʻi ma mua, ʻai me ka lima. A he aha ia mea? Poina wau a ka, ke ʻano o ka ʻai ʻana me ka lima. A he, he miki ʻai. E miki aku, e miki, miki ʻoe i ka, ka, i, a, auē, he aha lā ka mea? Ke kalo, poina wau. ʻAʻole ka, he aha ka, ka mea ma ka ʻaoʻao e ʻai ai me ka poi? Kēlā mau mea liʻiliʻi. Ha? Oh. Ka, i. Ka ʻai a me ka iʻa. Ka. E, hiki nō ka iʻa me. E. Ma hea? Akau? Wait. Ka ʻīnaʻi. Ka ʻīnaʻi. E. Nā mea liʻiliʻi e ʻai pū me ka poi. ʻEā? Pēia nō, ʻeā? ʻO ka mea mulemule, ʻeā, e miki aku ʻoe a ʻai. E. Nahu. Moni. A laila, ʻai i kēlā pelena hū ʻole, ʻeā? ʻO ʻaʻole e poina. No laila, koʻu manaʻo, mai ʻIseraʻela mai ka poʻe Hawaiʻi, mai, no ka mea, ʻo ia ko kākou ʻano. He, he kaona ko nā mea a pau, he manaʻo ko nā mea a pau. ʻO ke kau ʻana o ke koko ma, ma ka lapa uila, ka hoʻāka o ka puka, kēia mau mea a pau pili nō hoʻi iā kākou ka poʻe Hawaiʻi. Kamaʻāina kākou i kēia kēia ʻano. ʻAʻole hiki iaʻu ke ke hōʻole, oh, ʻaʻole kēia mai kahiko mai. ʻEā, e wehe kou maka a e ʻike ana nō. ʻAe, mai kahiko mai. A ʻo ia ka ʻōlelo a Kalā, Mōʻī Kalākaua kekahi. Mai ʻIseraʻela mai kākou. Mai iaʻu. Mahalo nui e Lono. He manaʻo ko kekahi? I koʻu manaʻo, ʻano pane mai ʻo Lono i kēia nīnau, pehea lā i kōkua ʻia ai kou naʻau i palupalu, ua hoʻopuka ʻo ia i kēia manaʻo ʻo hoʻomanaʻo. ʻEā, kekahi manawa pono ke Akua e komo kēlā ʻano manaʻo, a inā kākou e ʻai ana i ka pelena mulemule a ʻawaʻawa nō hoʻi, ʻaʻohe ona ʻono. Pēlā pū ma ka nohona kanaka, ke loaʻa kēia wā pōpilikia, ke nā hōʻino o ke ola a pēlā wale aku. Ma kēlā wā, ʻoiai, pēlā pū paha kēia ma ke ʻano he kanaka, poina koke, a laila ke kupu mai kēia ʻano mau pōpilikia, oh! Huli koke aʻela i ke Akua no ka mea, ʻaʻohe pakele hou aʻe. Nāna nō e hoʻopakele mai ana iaʻu, no laila, pehea lā i kōkua ʻia ai kou naʻau i palupalu? I loko nō paha o ko kākou makemake ʻole i nā mea paʻakikī o ke ola, a kekahi manawa, pēlā e palupalu ai ka naʻau i hiki ke hoʻomanaʻo. me ke hoʻokikina ʻole ʻia i ke Akua. Maikaʻi, mahalo nui. ʻAe. I he manaʻo ko kekahi ʻē aʻe? ʻAʻole. No laila, ʻo koʻu noʻonoʻo, um, hopena, haʻina, um, hiki ke Akua ke hoʻokuʻu iā kākou mai ko kākou mau paʻahao. nā ʻano paʻahao like ʻole, ka hewa, ka makaʻu, ka ʻeha, ka pilikia, ke kaumaha um, o ka naʻau. A e like me ʻIseraʻela, hiki iā kākou ke hana ma ka manaʻoʻiʻo i mua o ka, um, ma mua o ke kupanaha, ʻae? No ka mea, ua hōʻike ʻia kēia mau ʻano ʻino akā he mau mea kupanaha kekahi. Um, akā, e hoʻāʻo kākou e hana ma, ma mua o kēlā mea. Um, a e aʻo mai kēia mea he, he ka Pākoa, um, uh, e aʻo mai kākou, um, a hoʻomanaʻo kākou ʻo Iesū Kristo wale nō ka hoʻōla no mākou a pau. A ʻo koʻu ʻōlelo hope loa, e hoʻomanaʻo kākou i kēia lā a kākou i puka mai ai mai loko mai, mai loko mai o ʻAigupita. Me ia manaʻo e waiho ana ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Mahalo e Leone i ka haʻawina i hoʻokele ʻia mai ai i kēia lā. A noʻonoʻo koke wau i ka hale ʻAikupita na Pauahi lāua ʻo Charles V. Bishop i um, iā ʻoe e ʻōlelo ana. Uh, eia naʻe, uh, mahalo, aia nō he, he ʻaoʻao kēlā kekahi o ka ʻAigupita o e hiki ana ke um, noʻonoʻo pēlā. I kēia kakahiaka nō, aia wau e hoʻomaopopo ʻia ai e ke Akua e heluhelu i ka Palapala Hemolele i kēia lā. No laila, maikaʻi kēlā noʻu iho ka pono e hoʻomaopopo ʻia. e um, hoʻomākaukau no ka hale pule i kēia lā. No laila, Mahalo iā ʻoe ka um, hoʻomaopopo ʻana mai. Um, aia ana ke Akua ma ka ʻaoʻao o kākou um, i nā lā a pau. A na kākou kēlā uh, koho e, e huli aku iā ia a, a hana i kāna mau um, hana maikaʻi i loko o ko kākou ola. No laila, um, e pani ana kēia lā, uh, kēia haʻawina me ka pule hoʻokuʻu. Uh, naʻu nō e pule. Yeah. No laila, e pule kākou. ʻAuhea ʻoe ke Akua mana loa, Eia nō mākou, kekahi o kāu mau keiki hiwahiwa ʻākoakoa ana a mahalo aku iā ʻoe i um, nā mea e hoʻomanaʻo mau ana um, e pili ana kou ʻano maikaʻi, kou nani, a uh, mahalo nui i nā haʻawina e hoʻomaopopo ana e pili ana kēia mau mea maikaʻi. Um, e ʻoluʻolu, e hoʻomaopopo mai iā mākou i nā manawa a pau e pono ai i hiki ke um, hoʻomau me ka pono uh, i loko o kēia pule e, e hana maikaʻi nō a hoʻokō i nā pahuhopu he maikaʻi e um, hoʻokō ana i kāu hana nui no mākou um, i loko o ko mākou ola pākahi. Uh, Mahalo iā ʻoe nā mea a pau, nā haʻawina, um, keu hoʻi kēia haʻawina nei i kēia lā um, i aʻo ʻia mai e Leone. Mahalo nui um, i nā moʻolelo ma ka Paipala e hōʻike ana i kou aloha nui nā ʻano haʻawina nui e um, aʻo ʻia ana. A me ia manaʻo, uh, e pane ana me ke aloha iā ʻoe ma ka inoa o kāu Keiki hiwahiwa, ʻo ia hoʻi ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo. Mahalo. Aloha.